sir emon expert, ekdom mane jadugor. Wngkha ta drawing ni master. Actually, ani packet gai tabuk ang starting khainai. Norok challenge, mane teacher rok challenge naidi. Class 9 o poriwo, karon bai practice. Good morning, jotono phung kaham tei lamsogo tini ni kwtal vlog. Hwnkhe tini no puila no waisa mwkhang dak dak tei chini madam Jamuna Debbarma bini ang twi khai vlog start. Tini hwnkhe first day, hwnkhe naidi training o borok phaibiya ko tabuk. Madam kaisa. আমরা madam group number 3, তো বেশি আর লেখছি না, কয়েকটা বাইক করছ না। FLN training program, hwnkhe tini second day, hwnkhe miyani vlog bo khaijak, hwnkhe tini wngkha second day. Mo group, mo sir emon expert, ekdom mane jadugor, wngkha ta drawing ni master. Actually, santa khe bini mokol kisa disturb ni bagwi aswk kaham khai maliya. Mo sir chwng jotono expert o jaga, mane all trainers no expert. Tak chwng thanai lunch. Second day program ni tabuk lunch wngnai chini. Abo hwnkhe tambai sir no saimiya, nahari chwng khe mankha pu. Oro da. Hwnkhe lunch ready. Jono kaisa kaisa. Nari. Sir mankha da? Mankha na bwlai? Nari. Hwnkhe tak chwng mwtalang thalainai. Tini chini second day ni menu hwnkhe sari ko ready, bo khulok tongkha chana bagwi, rang sabai mai chujak, yango bo jotono chalaina bagwi. Bahai ma tong tei training khaiye sir? Kaham, kaham. Belai tongthokka. Abo se sir songni training mane chakri jibon se paitokha ta na? Gaya. Tei bwswk tongkho? Tei 8 mas. 8 mas. 31 July 2025. Aboni pore school thana mung sungnai na? Bapre. Ani packet. Gai tabuk ang starting khainai. Norok bai tini hwnkhe third day training ni program hwnkhe tabuk tini oro art wngnai bongni hwnkhe bujai wngkha na, man name. Sir song phaijak tabuk ready hwnkhe animal rok. Animal khaina. Tini third day ni program o practice khaina bagwi gomo phaijak. Siya sele tamo khai master sele yango berai tong. Hwnkhe madam song joto ready khe yango. Oborok. Hwnkhe chini khai tam khai gana tam naitungma da. Hwnkhe ko chini kagoj khe bini thala. Tabuk chwng khainai chini khai animal name. Hwnkhe madam chwngno rikha tam tam naigra na. Rikha group, group wise abo chini hwnkhe C number group. Chini khe wngnai animal name. Mo hwnkhe madam, chini madam. Hwnkhe bo training tabuk bini subject no. Yango sir song. Mokol chwlai tongmani abo. Abo animal o dara khe jadok. E khaya. Current thang rikha. YouTuber tini nini thang chinai. Jaga YouTuber se. Thang tong. E phaikha current. To kung bai khi tong je pok tong ha kai bai nang kia sai rita do. Gai. Bojol ya bai. Botwi rok khe rwng sugo. Challenges o jaga. Master rok challenge khaio. Hwnkhe norok nai tongdi, soyasa. Arun no bo nai tongdi. Hwnkhe nuknai teibo, tini lunch lunch rok. Hwnkhe mankha khe channel no kosto khe subscribe khaidi, Dipu Official. Hwnkhe like, comment, share khai. Group C ni obo tini ni challenge je borok hwnkhe to 1 number group flower name, hwnkhe 2 number hwnkhe man mas ni bumung, chini hwnkhe 3 number animal name. Yango hwnkhe class 9 o poriwo, karon bai practice, hwnkhe chwngbo training phaiman ba FLN ni. Borok Bharat Sodar class 12 school ni student rok. Belai kheno naithok naithok. Tei kaham wngthung, tei kaham khe polai di. Tei performance kaham khai di. Thik ase, borok nugwi norok like kaisa ridi. Hambai. Norok bo mankha khe channel o subscribe khaidi, Dipu Official channel. Hwnkhe mo khai Gangla, Gangla, Athambaria Gangla hinwi o sir song bai. Tei omo sir bai kok malaikha. Gangla chikonta kotor, semi wngwi. Gangla majari. Gangla majari. Majari. Wngkha hambai group 4 no. Chwng ta khai assessment copy mankha sir puila no swi jora kha hwnkhe chwng abo tabui kha. Mono fill up khainai aboni pore malai chini group C ni target iko je sokha complete wngya kho hwnkhe malai norok bai paimani pore. Mo hwnkhe chini group, group C. Hwnkhe chini khai animal chart. Hwnkhe chwng tabuk khai lunch time, tam mankha nailainai. Puila packet ang no khulukgra kha. Hwnkhe jotono manjak, hwnkhe iko Arun bo pra prang tokha. Iko, iko, ani oro tam phaikha nai nai sikang. Wah, wah, wah. A dengkha mangso dengkha kusia dengkha nai nai. Nai re. Hwnkhe a rok wngna, chutney rok. Mo khai chutney. Mo khai a. Muri khondo, muri khondo. Muri khondo. Mo khai dal bwtwi. Hwnkhe tabuk mai. Tabuk suru khlainai chwng. Gan bo ang packet. Bhul gaya mera bhi same same packet. To suru kiya jai. Chaban pore malai lai sunai. Okay sir, chini Ronendra sir, hwnkhe bini chakri paitwi paitwi wng tongkha hinwi. Bono belai khe respectful, jotono sonman le kunui madam bono certificate dikha. Bastob sir belai khe thanksful. To guys, finally certificate 3 days training ni, BRC training ni certificate already mankha. Hwnkhe to jotono khusi, mai rok chalaijak, a bahan bai. Madam song tei khusi. Manlaiye, edige. Ekta bo certificate manlai. Training pailaiye, photo bujakna bagwi. Paikha training? Paikha, iko pai, iko tabuk certificate man paikha. Tei tamo khaijana ko? Photo bujana bagwi ready wnglai tonglaio. Jotono ready. Madam sono photo bujana bagwi tabuk. Iko Bharat Sodar School o chwng swkang bajana. Dipu Official. Nai tongdi. Dipu Official. Song certificate borok buna bagwi. Madam bai selfie nahajak khai. Hwnkhe training paikha, photo rok bujak laikha, pailaikha na belai madam. Bob narwk nang ta kaisa. Naidi certificate 3 days ni. Paikha na? Tongbai gari pho. Tore madam norok khoroktham kisa kisa kisa. Madam nok khoroktham. Yang phaigra de. Hwnkhe mo khe chini madam song borok no chwngno training khlaio. Hwnkhe 3 din training belai kheno kaham khe khlai rikha. Hwnkhe belai belai kheno khakchang kha chwng je bongni process rimano school o thangwi apply khai khaimano hinwi kha khaino chwng oro tini thangkha. Madam songno belai belai kheno hambai. 2025 ni o. Hwnkhe norok mankha khai ani channel o, আমার চ্যানেল আছে দীপু অফিসিয়াল, পারলে আপনারা সাবস্ক্রাইব করবেন, দেখবেন। Training base painani digi thang tongkha, hwnkhe Bastob sir chini nai. Obo certificate release order, release ta, release copy bak tongo. Hwnkhe training, tini training oro thak rijak kha, jotono hambai. Hwnkhe nai tongdi paiyasak, paithak jora himani, paithak jora naimani bai belai belai hambai. Hwnkhe tata.